Phaidi o lesson ni bisingtwi belai nangkukmani vocabulary haino hai chwng swrwnglai phiyano. Eat hinkhe chao, feed hinkhe chario. Eat chao, feed chario. Know hinkhe sinio eba saimano. Inform hinkhe saimanrio. Know sinio ekeba saimano. Inform saimanrio eba saimanrimani. Learn swrwng, teach phwrwng. Learn swrwng, teach phwrwng. Understand bujimani, mean bujokmani. Understand bujimani, mean bujokmani. See or watch nai ayakeba nuk. Show phunukmani. See ayakeba watch hinkhe wngnai nai ayakeba hinmano chwng nuk. Show hinkhe phunukmani. Fall klai, fell khiklai. Fall hinkhe klaimani, fell hinkhe khiklaimani. Rise kiyokmani, raise kiyokrijakmani. Rise hinkhe kiyokmani, raise hinkhe kebo bai kiyokrijakmani. Sit achuk, seat achukrimani. Sit achuk, seat achukrimani. Pull soton, push dagar. Pull sotonmani, push dagarmani. Up saka bwkhak, down tola bwkhak. Up hinkhe saka bwkhak, down tola bwkhak. Beautiful naithok, ugly naithokya ekeba sitra. Beautiful naithok, ugly sitra ba naithokya. Raw kwthwng, ripe kumun. Raw hinkhe kwthwng, ripe hinkhe kumun.